Azul fell-awen, akka i tsellem? Ok. D acu ara d-iniɣ i Kamal, i gma-tneɣ Kamal, ipozi-d la question, yenna-yi-d ayɣer lxalat ḥemmlent ad ruḥent axir ar les galas akked ceḍḥent, mi ur ḥemmlent ara ad ruḥent ar akkagi, ar des rassemblements, par exemple des poésias, des tout ça. Acu ara k-d-iniɣ, Kamal, nekk ad k-d-iniɣ, je pense d'abord c'est un centre d'intérêt, llant, kul yiwen d acu iḥemmel. Wa iḥemmel ad iruḥ ad icḍeḥ, wa iḥemmel ad iruḥ ad iɣer la poésie, wa iḥemmel ad iruḥ ad isseww, kul yiwen d acu iḥemmel. Donc, dagi, c'est une question d'abord d'intérêt. La deuxième des choses, la deuxième réponse i zemreɣ nekk ad k-d-fkeɣ, ur ẓriɣ ara, hein. Peut-être il n'y a pas beaucoup de prise de conscience par rapport à l'identité kabyle, l'identité berbère, amazigh, akken tebɣim semmim-as. Xaṭer il y a beaucoup de gens qui ne sont pas conscients. Mačči ḥaca lxalat, hein, même aṭas n Leqbayel qui ne sont pas encore conscients. Nekk bɣiɣ, nekkini, j'ai pris conscience récemment, ur skiddibeɣ ara fell-awen. Lliɣ nwiɣ lɛibad akk am nekkini, on accepte toutes les cultures et tout ça, nwiɣ belli wiyaḍ akk qeblen-aɣ ula d nekkni. Mais dernièrement, j'ai pris conscience belli kan ziɣ nexdem lekdeb annect-agi. Belli nekkni kan neqbel akkit les identités n wiyaḍ, neqbel akk les cultures n wiyaḍ-nin, mais j'ai pris conscience belli wiyaḍ ziɣ-nni ur ḥemmlen ara. Alors, justement, l'identité berbère, je vais enchaîner avec ça pour lire mes poèmes. Wwiɣ-d xemsa les poèmes s teqbaylit akkit aseggas-agi-ni. Donc voilà, et la majorité, c'est l'identité berbère. Donc, ad wen-d-iniɣ, amenzwaru, wwiɣ-t-id, semmaɣ-as Aman. Aman ad uɣalen ar tregwa, ad yili ucercur, ad ildi ucercur n tala, labud ad tizdig lḥala, ad tuɣal Tmazɣa i wid n nnif akked tirrugza. Tcerreq terwiḥt, tettwacerreg am lmassa, yiwen ur s-yufi ssebba, wa yettẓalla, wa yeṭṭerqas lqebla, wa yettargu almi tt-tewwit lḥemla. Nseqsa bab igenwan, iwimi akka? Unuɣ daymen yezga gar tarwa n Masinisa. D ddeɛwessu n imezwura, neɣ nekkni akka i nga, nḥemmel aṭas timussa. A wi yufan ad tili lehna, ad nerr timedlin i leɛdawa, ad nenṭel kra yellan yerka, Amaziɣ ur ikennu i ddel akked lmeḥna. Wagi, wwiɣ-t-id, mačči d asefru akkit, mais rniɣ ciṭuḥ sɣur-i. C'est des proverbes s teqbaylit. On les a oubliés. Nekkini, ça m'arrive ad mmektiɣ akkagi, par exemple, la première phrase, umbeɛd après, as-iniɣ amek i s-ttkemmilen akken, iruḥ-iyi. Ad tafeḍ iɛreq-iyi, iɣaḍ-iyi lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal, axaṭer qqareɣ-as ma yella nekki iɛreq-iyi, wayeḍ daɣen ur yecfi ara fell-as, iɛreq-as. Tusemma d la culture-nneɣ i iruḥen. Donc, wagini xedmeɣ, ddmeɣ-d akk les proverbes-nni s teqbaylit, fkiɣ-ten-id, en même temps, rniɣ ciṭuḥ akka sɣur-i. Donc, kenwi, mi ara tessnem, ma teẓrim tessnem le proverbe-nni, nekk ad d-iniɣ le premier couplet, kenwi kemmlet-as-d, ɛiwnet-iyi. Alors, wagi semmaɣ-as Awal. Awal am terṣast, ma teffeɣ, dayen tḥuza-k. Awal i win ur nessin lqima-s, am win ifkan irden i yir tuɣmas. Awal am ubeḥri n wass, yettruḥ s lxeffa, yekkat s lɣefla, ittuɣal d tata, yugaz ad d-iqleb fell-ak am usigna. Awal ittbeddil adrum ɣef uɣrum, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awal ma wezzil yefra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awal d ameyyez uqbel, ṣaḥit. Awal am twizet n lfeṭṭa, yelzem ad iṭbeɛ s ṣṣfa. Awal mačči d askeɛrer, zik fell-as ttazzlen idammen. Wagi wwiɣ-t-id, wagi iɣaḍ-iyi lḥal, teḍra-yi lḥaǧa, mbeɛd iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Wagi ketbeɣ-t-id akk s wul-iw, s iẓuran-iw, akken tebɣim akk, yeɛni, de toutes mes forces. Wagi wwiɣ-t-id, asefru-agi wwiɣ-t-id akkit i Leqbayel i inekkren laṣel-nsen. Voilà. Tura aṭas umi ur yeɛǧib ara lḥal, mi tuqiɛ ara ẓran. Ẓran d acu ttxemmimeɣ. Alors, llan kra n Leqbayel ttsetḥin ad d-inin nekki d aqbayli, neɣ au moins ttsetḥin ad d-inin nekk d amaziɣ. Aya, ma ur k-yehwa ara ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, au moins ini-d nekk d amaziɣ n Lezzayer. Wwiɣ-t-id f widak-agi-ni, wwiɣ-t-id daɣen f widak iḥemmlen aṭas akk les cultures n wiyeḍnin. Ccɣel am akkenni, les cultures akk wiyeḍnin lɛali-tent, siwa taqbaylit-is mačči d lɛali-tt. Donc c'est le complexe du colonisé. Wwiɣ-t-id daɣen aṭas, nekkini ur d-qqareɣ ara aɛraben, qqareɣ-d imaziɣen i iheddren taɛrabt. Wwiɣ-t-id ɣef imaziɣen i iheddren taɛrabt, donc les arabophones, i inekkren aussi ur nqebbel ara l'identité tamaziɣt. Alors, i wigad-agi akkit, voilà d acu sen-nniɣ. Lefhama-nsen d tiɛuggent-iw, yenna-yas yiwen fell-as yeɛfu Rebbi. Aɣyul n baba u jeddi, rniɣ rrekba ar deffir. Axxam d axxam-iw, ssqef d asqif-iw, rwiɣ rregmat s uzagur-iw. Lezzayer d tamaziɣt, deg les Canaries ar la Libye, ccah i win umi ur yehwi. Ili-k d izem teččeḍ-iyi, ɛeddi-d ma tzemreḍ-iyi, deg Yuba almi d ass-ayi, mačči d kenwi ara ɣ-d-isbedɛen tikli. Taqbaylit d tutlayt-iw, tamurt d iẓuran-iw, fell-as ur nettak lwi. D asefru nniḍen, semmaɣ-as Tawrirt ugujil. Donc, je vous laisse l'occasion, kenwi ad d-imaginim deg uqerray-nwen d acu bɣiɣ ad d-iniɣ par Tawrirt ugujil. Tawrirt ugujil teǧǧel, gezmen-as layas, dewren-as s ibugas, qeḍɛen-as tamuɣli ar tiɣilt. Tawrirt win ittunfan, liḥala-s tɛukker f libɛid. Iɣeẓran luɣen, deg lsas kra ur d-iqqim. Iẓuran rɣan, laṣel yefna am waman. Serɣen asirem, ɛefsen tilelli, ḥerqen ula d leqwaɛi. Lḥal iḍaq, lḥal iḍaq, amdan yettexnaq. Timest, timest anda muqleɣ d timest. Terɣa ddunit, rɣant ula d tmedlin. Wi ɣ-isserɣen, wi ɣ-isserɣen, wi ɣ-ikerhen. Msan wulawen, tawrirt umaziɣ truḥ d asfel, nefka-tt d asebbel i wid ur nesɛi laman. Aneggaru-inu, wagi wwiɣ-t-id f yiwen umedyaz, dagi yella. Chaque année, itiki-d. J'ai découvert la poésie-ines, teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Asefru-agi, wwiɣ-t-id exactement la dernière édition ilindi, imi d-yeɣra isefruyen-is. Imir yakan, dinna yakan, iruḥ-d uqerruy-iw usefru-agi, donc wwiɣ-t-id ɣef Lyazid Lalyam. Arwaḥ ar dagi, Lyazid. Alors, nniɣ-as, a Lyazid Lalyam, ay amɣar azemni, tettawiḍ-d leḥkam akked isefra n zik-nni. Tneǧreḍ aḥulfu s wawal almi i d-tesseɣliḍ imeṭṭi. Lehdur-ik d ayen yellan, i ijerreb wumdan, d amɣar neɣ d ilemẓi. Tira-k am yiṭij deg uzɣal, tessefsay ula d uzzal, tessiḥnin kra yellan d akersi. Nettru neḍsa deg teswiɛt yelhan, tettekkseḍ timedlin i temsal, xas akken weṣṣan-aɣ ɣef tsusmi. Ɛṭiken ṣṣaḥa.